Jesi lijep? Lijep? Da. Pa baš svi dobri. Dobro došli u veliku utrku Za zabavu! za zabavu. S čime se trkamo? Satvili smo sve! Sa svim. Hajde važi. Izaberi ti jedan autić, ja ću jedan i onda trkamo. Čekaj da vidimo koji je. Aha, evo. Ja ću izabrati ovaj. Ajde. Sljedeći. Izaberi sljedeći. Što? Biramo sve autiće. I onda se trkamo. Da vidimo. Pa, ja ću, evo jedan. Izabrati. Ajde dalje. Ja ću mali Batman. Mali Batman. Ja ću ovaj. Tate. Ovo je Bentley. Ajde dalje. Ja ću ovaj. Čekaj. Ovdje ću. Evo. Šta je to? Honda. Honda. Dobro. Ja ću ovaj crni kabriolet. Vidimo koji. Dobro. Ajde dalje. Wow. Wow. Mad Mike. Mad Mike. Ja ću autobus ovaj. Vidi kako on ima nazad. Gas. Turbo. Hajde dalje. Azam. Ako ću malo dalje da ne smeta. Ja ću uzeti onda ovaj. A znaš šta? On ti teško je, on je teško. Ko? Ovaj ovdje Toyota. Toyota? Da. Pa nema veze, hajde. Ajde sad ti biraš. Ovo moje. Ti sad biraš. Ne, nema. Nemoj mi uzmati autiće. Ali taj težak. Pa nema veze. Možda pobjedi. Pa bit spor. Biće spor. A ja ću odmah ovoga uzeti. Ja ću uzeti onda ovoga. Ja ću uzeti odmah ovoga. Ne znam, vidjet ću koji će prvo auto izabrati. Ajde ti sad biraš. Što opet? Pa moramo sva auta izabrati. I onda da brz. Bilo ko nisam da. Ja ću uzeti Batmana. Evo ga, ja sam ovaj su. Sam nisam ovdje. Ne uze, može ovdje. Da ja sam ovdje. Pa dobro, ajde dalje, ti biraš. Ja volim džipove. Ja ću ovog džipa izuzeti. Hot Wheels? Hot Wheels. O, ti još jednog koncega. Koceka. Ja ću Bubu. Malo me Buba imala sudar, ali nema visi. Hajde dalje. Ja sam uzmao sportski auta. Sportska auta uzmaš. Ja ću onda super heroje, ja ću opet Batmanov auto. A ja imam Batman. Još jedan Batman. Još jedan Batman. Evo Jeep. Jeep. Ajde, Jeep, uzet ću Jeep. Ajde, biraj. A gledam ti kako ode. Dobro, vidjet ćemo kad postavimo. Nikog se ne otvori. Ja ću ovaj. Malo. Što prodaju. Ja ću ovoga kombija. Voliš i ti kombi? Pa volim. Volim kombije, džipove, sve. A voliš ti kombije? Ne voliš? Ne volim Jeep. Što? Pa neću uzeti. Samo auto. Dobro. Pa imao kombi. Pa uzet ću pa A ovako. stvari ja ću ovaj. I tako. Ja ću. Evo ja mogu ovaj crveni kombi. A?
Wow, ja sam ovaj. Koji da vidim? Subaru. Subaru, to Subaru, dobro. Nisam. Ja ću ovaj neki čamac. Ja ću da vidim ovaj kakav. Imamo što da vam brzo šiba. Osjećaj sport. Ja ti mislim da je sport. Koji ti? Ovo je auto. Dobro, ti krokodil, jel? Da. Da će ja uzeti ovaj. I sam. Dinosaurus. Evo, ovaj. A treba mi sad jedan. Evo, imamo još ti. Još dva da zabireš ja dva. Taj for. Ja ću onda ovog Audija. Da, ja ću onda ovaj. I sada će da počne velika utrka. Ja sam. Tata. Molim? Pričano sam. Ja. Znači sad ovo je Elvin proti tate, jel? Da. Ko će pobijediti? Elvin. Ja mislim tate da će pobijediti. Sad utrka počne za Elvina. Sada će početi velika utrka. Čega? Za Hot Wheels. Hot Wheels. Hot Wheels. Koji si ti prvi autić izabrao? Ovaj Da koncept. Koncept. Ajde, ja ću izabrati. Evo kombija da vidimo ko će pobijediti. Čekaj. 3, 4, sad. Ko je prvi pobjedio? Ja. Ti. Evo ga. Elvin dobiva bod. Koji ćeš drugi autić? Ne? Koji sad izabrao? Ćemo da vidimo koji. Vidimo što piše. Znači ovdje piše McLaren, McLaren. a ja ću Batmana. Da vidimo ko je sad. 3, 4, 4, sad. Wow. Opet si ti pobjedio. Wow. Opet idemo bod. Elvin, koji je sljedeći auto biraš? Mad Mike. Mad Mike. Ja ću dinosaurus ovoga da te pobjedi. 3, 4, sad. Sad. Ko je sad pobjedio? Ja. Ti? Da. Brz si neki igrač. Brzo voziš. Ja sam utku boje da sam... Znaš koliko imam brzina? Koliko? 100. 100 brzina. Da. Otkud toliko brzina? 3, 3, 4. 4, sad. Ha, sad sam ja pobjedio. Ne, ja. Kako? Ja. Ja mislim da sam ja. Ja. Ajde, stavit ću ti bod ovdje, ja mislim da nisi. Ajde, sljedeći. Evo ja ću mali udać. Mali, ja ću bubu. 3, 4, sad. Aha, sad sam ja pobjedio. a ti samo jednu. Možete li molim vas skloniti vaš autić, ja ne smijete onda. Ne smijem. Ajde, koji sljedeći autić biraš? Daj, ja ću džipa. 3, Čekaj, 3, 4, sad. moja utrka pobjeda. Moj zapeo. Bre.
Eto ga. Šta je? Imaš 5 pobjeda. Ja imam 1. Vidiš. Ti imaš 5. Ja imam 1. A jesam ja to? Ima još. Ma vi koliko još imam ja autića. Vi koliko imaš još ti autića. Koji sad? Počće ja. Počće. Ja moram onda Batman opet. Batman ima najbrže auto. 3, 4, sad. Ja. Kako nisi ni pogledao? I ti. I ti baš pobjedio. Ti mene varaš, ja mislim. Ko je sljedeća? Batman, brzi, mali. Mali, brzi Batman. Saš je kako ćete ovaj... Ja ovako zove Sonic. On će se sad pobijediti. 4. Haha. Jas, tata. A ti dvo, puti cuci. Ovaj še ne možemo koristiti. Koji sljedeći auto biraš? Koji je to auto? Honda. A koji je ovo moj auto? To je. Toyota. 3, 4, 4. sad. Koji sad pobjedi? Ja! Ja, bala. Tako. Još jedan. Iš. Čekaj. Ja sam uzeo Forda. Ja ću ovu Toyota. 3, 4, Sad. Opet me pobjedi. Jelvin je pobjednik.